Posa Jadava tuwa Sudanese pene wayankula Bon Kalindo Lerolino pa 17 June 2025 takrani popondi po tamfe Sudani Mwajibwi The DC kulankulira mu dziko la Malawi mopanda mantha, dziko limene ndilosekesa kwambiri pa dziko lonse lapansi, dziko loyamba kukhala ndi maambasadazi ku Israeli komanso ku Germany, koma anthu ake onse si a Malawi. Zopanga zake za dziko la Malawi ndi dziko losekesa kwambiri. Amalawi mmadziwa kunena kuti ku Germany komanso ku Israeli chili ndi anthu amene amatiyimirira ngati maambasadazi, koma onse si a Malawi, onse ndi a ku Israeli azungu. Wina ali amene ali ku Germany ndi munthu wa ku Israeli, komanso amene ali ku Israeli kuyimirira a Malawi ndi munthuso wa Kongo. Dziko lomvetsa chisoni limene limaoneka ngati lili ndi atsogoleri opita ku sukulu kwambiri, koma ni makape kwambiri, motero kuti kutakhala kuti kukuchitika za chiwembu kuti mwina dziko lino lithiridwe fire, iwo sangathe kuziwa chifukwa anthuwo samalankhula ngakhale chichewa. Dziko limene president wake anachita voti kuti dziko la Israeli lizimenyana ni Palestina, ndiye inu aboma ndilomwero mukanamuuza tunzanuyo kunena kuti nkhondo tuyavuta kumeneku, sopano Israeli ijayi kuyimbana ndi Irani, motero kuti kwavuta. Maiko amene atsogoleri awo ndi anzeru akumatengako anthu awo kumapitisa kwawo, koma apaja kunoko timadikirira kuti zinthu zivute, zikavuta ndi pamene mwina azaganize abwanawo amene atanganidwa kwambiri sopano pakali pano ndi zisankhozi, kuyitana anthu osiyanasiyana kuti mwina kachisankho kakubwera pa 16 September lapa azawinenso kawiri, atamva kukoma makobiri taxpayers money, koma ndalama za ku Malawi ndiye zaphweka kwambiri. Lero tiyamba ndi kudandaula kwa alimi athonje amene kalero ankadya bwino, ankakhala khumucha kumagula magalimoto awo chifukwa cha ulimi wa thonje umene wasanduka sopano ukapolo. Lero boma la Malawi lidakhazikitsa mitengo kudzera manyumba owulusira mawu komanso kudzera masamba osiyanasiyana, kunena kuti thonje chaka chino aligula pa 1400 per kilogramu, koma ndizodabwisa kwambiri kunena kuti Cotton Council of Malawi komanso kofa komanso ogula thonje akuagula alimi amene wathonjerawo pa 1200, ndipo kuyesa kuwayitanisa anthu amene wakuti iniyo ngati a Cotton Council of Malawi komanso inu akofa tatithandizireni ife alimi akuno kuchikwawa ndi Sanje Salima, anthu akutibera thonje lathu kumatigula uje ni mitengo yosika kwambiri, kuphatikizapo kuzakhomanso msomali waukulu kuzanena kuti thonjero akamaligula azipereka ndalama kudzera ku Airtel Money komanso azidula pompo sonkho, ndipo Airtel Money munthu akamakachosa ndalama ijaso ikudulidwa ku Malawi kumeneko. Kumene china chilichonse ndichosokonekera, president ndiosokonekera, nduna ndizosokonekera, ma MP ndiosokonekera, palibe amene wandale aliyense mitu yawo si kuyenda bwino. Tangu kuganiza nimene limavutira thonje, ndiye munthu akalisange thonje lija ndiye muzika mugula pa mtengo wa 1200 kuti likafike kg thonjero simaseweratu kuti likafike 1 kg. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti mabungwe amene wawa a Cotton Council komanso kofa amene akanayenera kuwathandizira alimi akungowathawa andi kumadula ndi kumapasaso pakana makhadi, andi makhadi akumapasa limiti
ngofika kuti ati wafika ati 300 kg ndiye kuti akumamuuza kuti kwina kotizi kudula thonje limene sina yakhale mu ndandanda okuti tikugule tizikulipirisaso ndalama zambiri. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Anthu ena amene akuvutikabe muno Malawi kunkhani yathu yachiwiri ndi apolisi. Apolisi ine sindimadziwa kuti kodi akuluakulu inu mukamakhala mmamvera chisoni ndikuwaona kuti salary yawo ndiyochepa, nyumba zawo sizili bwino, oti kungosiya nyumba momosaseka ndiye kuti ndifumbire okhalokha, chakudya ngati wachisiya pa tebulo nyumbamo ukhoza kupeza kuti chadyedwapo ndi agalu kapenanso chonse chalowa fumbi. Mmakumbukira koma apolisi kuti amagwira ntchito bwino mmene amagwirira ntchito ame imene ena ali akale imene akamva ku anthu kukoma, ndipo ame akati akamabwera kumadziwa kuti icho ndi chimamuna chikudya bifi, chikudya bwino, chikugona nyumba zabwino. Lero ticheza pa rumpi polisi. Muli bwanji mabwana pamenepo apa rumpi polisi amene ndalama sizi kukukwanani, ntchito yanu ndikupondereza majunior anu kumapasa ntchito za pa ground pompo basi, koma ikakhala ntchito iyo kuti akagwire kunja mmapita konokha. Mwachisanzo mayeso a standard 8 ndi form 2 mwanatengana mabwana okhaokha aparumpi, ndipo mulibe chisoni anthu ini komanso mulibe manyazi. Bwana atu station officer wapa rumpi komanso mothandizana ndi nzache GDO onse pakana amachita kuseka maofesi ndi kumakayang'anira mayeso. Ndalama amwene anakoza amwene. Ngati ungampeze junior kumene koko kuti junior wapita parumpi polisipo ndiye kuti ameneyo ni milisha, ameneyo ndiye kuti wapita kukayimirira bwana wina wake. Kodi tu chimene chikuchitika nchonena kuti apolisi wakuzunza majunior wawo, ukakhala ntchito za private amawatuma kuti kagwireni ntchito ndipo ndalama tigawane, ndipo zimene zimatheka. Amene ndi amene amachedwa kuti mamerisha. Izi zikuchitika ku rumpi polisi kumene mabwana kumene ku asusuka ndi ndalama ndipo akuzunza anthu awo kwambiri. Andi mayeso amene wa afo mufolo akubwerawa ndiye kuti zichitikanso kuti apolisi ambiri pakana akweri ya fete amatengana okhaokha kutekonso atengana okhaokha. Ukakhala kuwame kunde kumene kunde musaone kukwati kapena ukundi kuwame amene onso amatengeredwa ndalama zawo. Kodi ngati akutengeredwa ndalama za house allowance kuli bwanji za mayeso atengeredwa bwanji? Apolisi akuzunzika even olomwe wa amekiwa kumeki tu kukuli asangwaniko amene timacheza nawo. Sintakuziwa kuti mmakambirana enu kumeki, mukuziwa kuti apolisi ena pakana lero kuchokera phase 1 pakana kuzafika ku supplementary pakana kuzafika zonse zimene mwakhala mukupanga zizo kuti anthu azikaona mayina awo. Apolisi ambiri ambiri maziphunzitsi sanalandire ndalama zawo pakana lero. Ndizomvetsa chisoni kwambiri, ndizomvetsa chisoni kuti bungwe limene likumazitcha kuti ati lili ndi integrity likufuna ati liyendese zisankho koma likulephera kulipira apolisi, likulephera kulipira maziphunzitsi. Ena wakaimbako mafoni kumeki kwango kalipiridwako. Kodi tukatangale itu aliposeposetu. Ena ndi awawa ma DC akumabera anthu amene akufunda kuti akakhale ma presiding officers. Kupita kwa DC kuti ukwangodindisa chidindo kalata yako akumanena kuti ndi 10,000. Ndalama zo zikupita ati mmanja mwa DC. Ma DC osiyana zilitu kuzomba uku, zili ku Blantyre, zili ku Baraka, zili ku Mangochi, zili ku Mulanje, zili ku Tcholo. Almost every DC akumabera anthu aja ndalama zawo ati chifukwa chitabwera kuzadindisa kumene koko kuti angochita apply ntchito. Ena onso sazatengedwa 10,000 ni ndalama kwa munthu yayikulu kwambiri mmene mavuto alili. Sintakuziwa kunena kuti Amalawi azapuma liti. So apolisi akuzunzika kwambiri. No wonder even our akudeza ali ndi chiwewe
kudeza kukwasegulidwa one stop center border one border chani imene anakasegulira anzanuyo uyu anachita voting za nkhondo ya kujeni anachita endozi kuti maIsraeli azimenyanako anakasegula tu one post tu one border post kujeni kudeza uko ndi apolisi tu ali ndi chiwewe asamone munthu atanyamula mazira ache mmanjatu akumulipirisa kunyamula chinangwa kumulipirisa kuti atuwadusa pa bodapo mukuiwala kunena kuti ena amalima ku Mozambikiko kuli chiwewe izi zikubwera chifukwa cha nkhanza zimene akukumana nazo men in uniform both ame komanso apolisi akuzunzika kwambiri kaye awa amene anachita retire aku ame ine nimamva chisoni anthu amene aja anachita retire jamalingana ndi pension act malamulo aboma amanena kuti ngati boma likukweza malipiro anthu aku pension waso akuyenera kuti aziawonjezera koma ndizomvesa chisoni kunena kuti ma pensioners wonse aonjezeredwa 20%. Kodi ndi mmene zinthu zililimu 20% ndi chani? 20 kwacha pa 100 kwacha ina iliyonse imuthandiza chani olo mwanayo sweet akagula? Andine zima ndimvesa chisoni kunena kuti amene anachita retire anayika miyoyo yawo pa chiswe kuwaika anthu amene akujerera lero pa mipando yosiyana koma iwo ndalama imene amalandira ndiyosakwana sunga kale 100,000. Kodi ino anthu andale simamva chisoni? Mose mene anayambira kulira anthu a pension ajawo simamva chisoni? Ena anamwalira padakali panopa ena akudwala matenda osiyana koma iniyo mumalimba mtima osaganizira anthu amene wawa komanso iniyo amene munapuma komanso apolisi amene munapuma ena munadulidwa miyendo ena munadulidwa mikono nkhani imene inkhondo imene musaone ngati anga kumenyereni ndi wina anga mungazimenyere nokha mukuyenera muzimenyere nokha nkhondo imene iyi anthu awa mwasekerera kwa nthawi yayitali ndipo president wonama ngati amene iboma lonama ngatili mwalisekerera kwa nthawi yayitali kulipa saulemu panopa mukanangopangana amade basi amade anzuzu apite ku nzuzu alilongwe apite ku lilongwe ablantaye apite ku blantaye ndikuseka maofesi yawo onse kuphatikiza pa ofesi ya president yo chifukwa ndi uchisiru umene ukunena kuti inuyo munazunzika kopsa ena munapita pakana kukagwira ntchito kukamenya nkhondo maiko aini yake munabwera kumene gogo mutavulala lero li anthu awawa akukuzunzani osakulabadirani kuti inuyo munagwira ntchito yofunikira yoteteza ziko lino awo ena ndi amene munkalondera nthawi imene even nyanja ya Malawi kuti isatengedwe ndi ma external forces koma lero liyayi palibe kukuthokozani kwina kulikonse mukuzunzika inuyo asilikali opuma ngakhale court lidapereka judgment kuti akuyenera akupaseni makobiri anu komanso ayenjezereze bujeni ndrama compensation ngakhale so pension koma up to date palibe chimene chikuchitika ena ndi awa atheba amene akuzunzikabe pakana lero ndrama zawo zinabwera kale kuchokera ku South Africa ndipo andalewa anazidya ndipo pakati aposo alengeza amafuna kuti muna atamidwe malinga ndi zisankho zimene akufuna kuberazi kumanena kuti atiyamba kukupasani ndrama anthu akutheba pakana lero kuli chu palibe chimene chikuchitika koma zikanakhala kuti ndrama zakuzifuna ndi andale zitatuluka kale ndrama zakanakhala kuti akuzifuna ndi ma MP kuti ayenjezeredwe zitatuluka kale ndizomvesa chisoni kwambiri so ndikupempheni inuyo asilikali opuma kunena kuti nthawi yanu ndino you need to wake up and open your eyes agalu awasanga kumvereni chisoni ngati simpita pansewu ngati simukaseka maofesi yawo iniyo ndi asilikali mukuziwa chimene ndikutanthauza si nthawi iso iniyo kumapereka ati discipline kunena kuti ife ndi asilikali sitipanga strike mukuyenera mupange strike mupite pansewu
chifukwa anthu awawa ndi anthu oyipa kwambiri, anthu olimba mitima, akulephera kuwatenga ana anyache amene ankapanga matama nthawi jakuti ati Chakwera Derivers ali mu battlefield, ana anyache akuphedwa kumene koko ku Israeliko, Irani yazuka kumene koko yakaka, akulephera kukatenga, yeti maiko ena akuatenga kwa anthu awo. Ife ndi anthu omvesa chisoni kwambiri. Nkhani yanga yomaliza mama wa uno ndi ya ku Roads Authority, kumene sokuli katangale woopsa kuba nkati, akungonamizira ngati akukonza misewu asakukonza misewu. Ina ndi ikupha anthu kuchokera ku Lilongwe pakana kwafika kudeza pakana kwafika kwa Chingeni. Uku kuli matologeti odulisisa kwambiri mu SADC region. Matologeti amene ntchito yake si kuziwika, koma Roads Authority akupitirizabe kumazunza anthu. Tikunena pano akuzunza anthu, kuabera anthu ndalama zawo ochokera mu Liwonde kukafika kuzomba, msewu umene ukufuna kukonzedwa kuchokera pa Liwonde. Kuona munthu ndalama zimene akufuna ati ampase, akawerengera mitengo yache, kuipeza kuti mitengo yomwe na 105 akumpasa 36,000. Kunena kuti compensation tikuyamba 80,000 kusika musi. Munthu anamanga nyumba yache, anaononga china chilichonse, ndipo sali inside distance yochokera pa white line. Chifukwa timadziwa kunena kuti kuchokera pa white line kupita uku ndi 15, kukuso 15. Amene ati akhale mu 15 mo akuyenera kuti amene asapasidwe compensation. Koma anthu akuliwonde kudusa pakana Machinga pa TTC uyo kupita pakana kuchali Chikwaya Mbewe, unsewu umene pakana pa Machinga pa Boma, mukapeza kuti kumene koko anthu akuberedwa makobiri ndiye akuluakulu aku Roads Authority. Izizi sizikuyenera zizichitika. Kuwaona azimayi ena ondozunzika kwambiri, amunawo anamwalira, ndi anthu amasiye, koma Roads Authority akufuna akumbepo misewu yawo pakwawopo, pa nyumba pawopo, mofuna kuabera compensation. Mtengo uja kumawuza kuti mitengo yani yazipaso hii ilipo ingati ilipo 50, mene patingo kupasa 10,000. Hii mitengo yani hii ikuoneka kuti sina kule bwino, imene itikupasa ni 60,000. Chichi uvuni yani hii bekale yani hii mene hii tingo kupasa ni 3,500. Ziko la Malawi land okuba, asogoleri okuba, palibe chimene chikuyenda. Ndikutha kuona wina wache akuyambana ndi anzache. Koma ino anthu ophunzira ndi anthu ofoira, right? Tamuoneni uyo. Watenga ng'ona iti akuiputa ng'ona mmazi. Kuteko anthu ophunzira samaziwa kuti ng'ona imameza anthu, eti? Ini nyamata ophunzira bwino ngati amene tamuoneni. Ali mushire ndithu uyo pamango chiboma akuseweresa. Kodi akumayenda pa boti eti akulowera chakuntaja kwa amene ye akuyenda. Komatu uyu tamuphunziseni ng'ona siyo sewera nayo, anali konko anzake anali konko anzache. Mwatibwa agwirizana kuti chani azakhale pa namba 2. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Malanje, Malawi, Southern Africa.